зеленая. С Владивостока для Якутскэнерго. Энергия будущего зеленая. Из Москвы для Якутскэнерго. Энергия будущего зеленая. Энергия будущего зеленая. Привет из Алматы, Якутскэнерго. 未来的能源是绿色的，来自中国为雅库斯卡纳狗加油！ Kamarjoba. The future of the energy is green. From Georgia to Yakutsk Energo. Energía del futuro es energía verde. Un saludo a Yakutskэнерgo desde la Barcelona. Hello, Yakutskэнерgo from Egypt. Mustabel el-Taka, Akdar. İstanbul'dan merhabalar. Enerjinin geleceği yeşildedir. Selamlar. Energy of the future is a green color. From Boracay for Yakutskэнерgo. The future of energy is green. From Singapore for Yakutskэнерgo.